Papi. Hola chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video en el canal. Yo soy Mónica o Elisa, como me quieras decir. Hoy estamos aquí en el cumpleaños sorpresa de Carlos. Ya está todo listo, ya está la decoración lista, todo. Y solo estamos esperando a un amigo para darle la sorpresa, así que quédense a verlo. Hello. Bueno, pues ya nos llegó el paquetito que trae la decoración que le vamos a poner a Carlos. Vamos a abrirlo. Bueno, primero pedí dos globos número 2 porque son 22 años que cumple. Luego pedí una cortina de color negro. Y este letrerito que es feliz cumpleaños, es como este. Es plateadito. Es lo que pedí. Pues vamos a ver qué sale con esto. Les voy a contar un poco de lo que vamos a hacer hoy. Hoy Carlos fue al trabajo, pero sale temprano. De ahí se va a ir a hacer unas cosas y va a llegar acá a la casa. Pero aquí la casa va a estar normal, como un día X, ¿no? Y vamos a esperar a que den la hora, que serían como las 8, que llegue mi hermana, mi tía y así. Y mis primos y algunos amigos que ojalá vengan. Y luego mi abuelita le va a decir a Carlos, oye, acompáñame o llévame a comprar tal cosa, ¿no? Y en ese momento que ellos se vayan, nosotros vamos a decorar y a organizar todo aquí para que cuando llegue ya sea la sorpresa, ¿no? O sea, como que él está aquí y estaba normal, pero aunque salió se le hizo la sorpresa. Pero lo que no sé es que ya estaba planeado desde antes, entonces pues estoy muy emocionada. Aquí tiene aquí con esto. Ya llegó. Ay, hola. Cómplice número 3000. Una viejita del tiempo. Sóplame la vela. ¿A qué lo tapas? Ay. Apaga la luz otra vez. Dale. Ya está. Al partir Su pastel, un deseo pidió que se cumpla el deseo y que sea feliz. Ahora sí, sóplame la vela.
Allá. Un niñito nació, que se llama Carlitos. Ve por el cuchillo, coño. Se repita. ¿Cuál ardilla? Gerardo, ponte allá para que salga. Espérate. Dale, va. Feliz. ¿Ya? Va, 1, 2, 3. Feliz. Un niñito nació que se llama Carlitos. Y que sea feliz al partir su pastel. Un deseo pidió, que se cumpla el deseo y que sea feliz como una lombriz, que se vaya a París, que la peste su chic. Sóplame la vela. Yo digo. Oli, estamos en la casa del chat. Voy a grabarles un poco y no me vean que tengo en la cabeza, pero les voy a grabar. Vamos a entrar. Aquí ya están instalados. Esta ventanita da al comedor de afuerita, la salita, la ventana de afuera, la tele, la cocina. Acabamos de desayunar. Este es el baño, está bien bonito y grandote. Miren. Ese es el cuarto. Acostadito. ¡Tarán! Tiene 2 camas, sus cuadros. De verdad que está fresquísimo. Tiene su roperita. Nosotros aquí ya pusimos algunas cositas de que ya llegamos. Esta ventana da para afuera, el comedor de afuera también. La verdad está muy padre. Igual que esa puertecita, pero pues no creo que lo utilicemos mucho. Un espejo de cuerpo completo. ¿Qué tal mi outfit? Bueno, vamos a mostrarles la piscina. Miren. Y aquí está esta salita, la paredcita de tortuga, la piscina. Tiene unos camastros ahí. Está sucio, pero pues es por las cositas que le caen a la palmera. Aquí tiene una mesita con su sombrillita, los foquitos. Esas ventanas dan para la cocina y el cuarto, y acá hay otro espejito. ¿Qué les parece este tour? ¿Qué les parece, chicos? A mí me gusta mucho la casa, la verdad, que está bonita, está agradable, está así. En un ratito más debemos de ir a la playa. Nada más estamos bajando nuestra comida. ¿Dónde vamos? A la playa. ¿Cómo apago la luz? Vamos a la playa. Canta, María. No era esa la que estaba cantando yo. Está bien padre este.
mucho aire. Yo me senté porque hay mucho sargazo y está muy picada el mar, entonces no nos vamos a poder meter, pero mañana vamos a venir temprano. Nos venimos a la casa otra vez porque ay, mira qué despeinado. Nos venimos a la casa otra vez porque empezó a llover en la playa y ya estaba feo. Así que pues estamos. Muestra tus cartas así. Así como mago. Los gambitos. Vas joven. En este juego no hay piedad. Qué fácil. No te... ¿Cómo puedo sacar a mi papá? Ya sé, con esta. No, ahorita ya no hay. Mira las fotos lindas de ese vaca. Es que son varias. De lo que hacemos así. Así, este es lo del mangle. Pero hay este. Hello, estamos ya aquí en la noche haciendo sunchitos. Qué bonita la casita con mesitas. Marina buscando palos. A ver, muéstranos, dieron los nombres de las varitas. Esta es la varita más fuerte. Esta es la varita delgada. Esta es la varita extraña. Y esta es la varita anormal. Ponlo, Marina, ponlo. Listo. Así que cierren sus ojos. ¿Qué? ¿Está fría? Ay, no, no está muy fría. ¿Ya tocaste el agua, chiquita? ¡Holi! ¡Saluda! Hola. ¿Cómo estás? No, tú no te vas a ver. Tú no te vas a ver. Explicar las reglas. Se va a poner una canción que sea famosa o que conozcamos o que esté viral y Marina tiene, bueno, se va a poner pausa y después Marina tiene que seguir la canción. Puede ser o Carlitos o Mónica, pero en mi caso. Después de que se pause la canción, Marina va a cantarla y si no le atina a lo que sigue de la canción, se va a tirar a la piscina. Así que vamos. Ganas que tengo yo. Antes va a comerme los dos. Hoy está viendo con ella, pero después tal vez no. Sí, se la supo. Ahora va a ir Carlos. Ya sé con las reglas, mi prima. Adiós. Ahora es turno de mi prima Mónica. Me enseñaste a querer,
Me enseñaste a bailar, yo con cualquiera me puedo acostar. Es turno de Marina. ¡No lo recordé! ¡No tenía la lengua! ¡Ayuda! Ahora es turno de Carlos. ¡Producción! ¡Qué bueno! ¡Adiós! Lo que un día lo movemos es lo que de la fotografía. Enamorarte de ti no era necesario. Ahora es turno de Mónica. Despacio, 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 ¿no? Atención. Sí, porque dijo me voy a tirar. Tengo el presentimiento de que empieza la acción. Ahí está. Tercera ronda es turno de Marina. Falda de seda, falda petrada, de maquillaje, de dulces, de perfumes, uñas pintadas, algo que puede... ¿no? Se la vamos a dar por válida. ¡Por válida! ¡Por válida!